Elimi de kenara bıraktım. Şimdi oturma zamanı. Hadi gidelim. İnanmıyorum. Bu evin halini şimdi süpürmüştüm. Kim yaptı bunları? Ya Yavuz Emre, kesin sen yaptın bu peçeteleri. Her yeri mahvetmişsin. Ben bu evi daha yeni temizlemiştim. En iyisi çocukları çağırayım. O kadar yorgunum ki onlar temizlesinler. Fatih, Selim, Yusuf. Bakar mısınız? Bakın buraya ne olmuş? Fatih, Selim neredesin? Bakar mısın ne olmuş bu eve? Bak. Gördün mü? Çok kötü şeyler olmuş. Daha yeni evi temizlemiştim. Hadi bana yardım edin. Hadi bana yardım edin lütfen. Şu evi biraz süpürün.